Ruáingare bálabaca di eri dibálla hoódde, goittó mone hoilé, Ruáingare zodi bálai goittó mone hoilé, Bangladecóttu ARSA re eri dibálla foribó. ARSA re eri di, hítar fúañti fúañti join gorí diya foribó. Yían ná bálabaca. Nosinir, añáre sinór ebadi. Tuñí de añáre sinór, aññí tuáñre nosinir, aññí de añáttu durgiya zargói. Toi ehón hotá óiye de, Bangladecór mazé ARSA re zettór mazé zaga diyé, ARSA re bálabacer. Toi ARSA re bálabacilé, mani de asé, uáro bálabaca foribó, étunot. Honnóre? Zibá giyar lidar asé íbare. ARSA lidar asé zibare bálabaca foribó. Ére forok gorí no faribó. Buijjó né? Toi bálabaca yáre éttu fusár gorá foribó. Ítara hone iya, 2 dinolla diyé de ítarare. Íba nililé odot íba dhoóñr ói zaibi. Hítarar loi honó taallukat gorí no faribó, honó hotá yó hoi no faribó. Hítara yó hoi no faribó, ibá sára. Ibá sára hítara yó hoi no faribó. Toi Bangladecór mazé ARSA re zaga don, uáre zaga no don, yían ar Bangladecór beinsafi. Yían Bangladecór beinsafi yían. Insáf sára yían. Yían hotár ar théng nái. Théng nái, át nái, kessú nái, mazala hotá iín. Buijjó né hotá? Hítara foila cúrur mazé hotá hoódde golot. Kanun buzá no foribó né, kanun no né yían? Íbattú fusár gorá no foribó né? Báz zagat bút goijjé de giya mazé no né? Mane íba bútore goli loiyé, mane zade híba bút goijjé, íbar bút goijjé, bekkún bút íbare diyé. Íbattú íba nili aiccé. Honna, Aung San Suu Kyi nila hon leya. Íbar bon, bonor mazé bút goijjé. Te bút goijjé ar íba bút faiyé íbar eri dibálla goijjé. Nozor bondi accíl de yar hotá hoóidde. Toi yá yó endilla. Bangladecóttu insáf zodi borabor táke de óile, insáf zodi yían bálabaca goittó mon tákile, tar baade asé, Abu Ammaroré yó héçe cámil gorá foribó. Ítarattú yó hoó foribó. Hotá hoódde yían tuñí no buzó aijjó. Mui no buzó bólte náki tuñí no buzór hoói no farir. Aññí hoóidde bálabaca zodi goittó táile Abu Ammaroré eri diya foribó. Abu Ammaroré bañdí eri ítaralloi bálabaca goríbolla hoódde yían, yían golot hotá. Bangladecóre golot, ítara hoódde yó golot. Bañdí erot. Héndilla aiyér hotá. Ruáingga zendilla, ARSA zendilla, Abu Ammar endilla. ARSA ye zedún hátá goijjé, ibá ítara de bola duri hátá tuadde. ARSA ye kiyór hátá goijjé? Hare maijjé ARSA ye? Ítara zedún manúic mari félaiye ARSA ye. Híin no dóriyaré, ARSA re dór diyan, iye kiyánore keén buzó tuñí? Bangladece? Hé? ARSA ye duggún manúic mari de giyar mazé, kemor mazé mari félailo de. Gom gom bála bála, mani de elómdar elómdar manúic ókkol mari félailo de. Hé? Hítararé no dórer? Ye Abu Ammare ore bar lorái gorí dibar dóri félailo. Ibá hon tal? Ibá tal ibá de asé, tal hone goijjé de mane Abu Ammar Bangladecót háibo. Ek goru suza ólor hotá dóri goillá. Añárar hodún háiwan hodún asé de, híinor zodi hotá dóre de óile Bangladece, Bangladecór uore aibó Allar azab. Bangladecór uore aibó. Allar hotá loi soledde manúic híinore zodi zulum gore de óile. Azab aiyér fán lager añáttu Bangladecót. Ki hoó faro né? Undi de asé ba uttottú, yían ki zaga hoilé de nam no aiyér, híyan ó loi félaibolla sók di de homor. Inti Fenir doijjar yíantu, mane theliyare de asé Fenir doijjar yíantu Cottogram alok goríbo de dehá zar. Ere dehár. Buijjó né? Ín azab aiyér de kiyólla? Endilla mozlum hodún, kiccú elóm nai, hunur nai, kiccú nai hodún, ailla faicca manúic hodún ere aniyare, hítarare zulum gorédde, ARSA ye. híin no dóredde tolla. Arzúye arzúre no dóredde tolla, arzúre bálabasedde tolla. Kiyór zoriya? Thiañr zoriya. Híin thiañ hábaiyé dé. Toi hétolla híinor uore azab aibó. Allah uottú saári. Allah uottú ki ki gorédde, keén keén gorédde, hone ki gorédde, beggún saári. Buijjó né? Añár bái futor molla. Toi étolla hoódde bazi ókkol iín buzí sailé kanun mozin barbar hoóiddiya. Kanun mozin Abu Ammarre niyalaiyóre tuáñr Bangladecót zodi bálabase, Rohingyare bálabase, bálai goittó mone hoilé, Abu Ammarre niyalai, Arzúre niyalai, tará tuáñra ettefak ói zogói, zodi ettefak zodi hóraf goró de óile tuáñra añára dóriyum. Ze goró tará dóriyum. En hoi no fare niki Bangladece? Uitarare bañdí eron, ór bútore guasí diba, dhakaiyóre Bangladecót anon. Ki iín ar teng sára hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.